Parau nō te mea hoa here mā, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana maha, 20 nō teie ʻāvaʻe nō tiunu i roto i tā tātou ʻēʻa parau ʻāpī. Terā mai te mau pōpō tāpeʻahia mai nō teie pō. ʻUa ʻāvari te pū GEPA Sud i tāna pū hiʻopoʻaraʻa i tō mai teie poʻipoʻi nei, pū haʻamauhia i Peʻahi Honoa mai te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro, i ʻō nei te mau ʻaivānaʻa e tuatāpapa i te mau rāveʻa atoʻa e nehenehe e faʻaʻohipa nō te faʻatupuraʻa i te itoma. Tau mahana riʻi noa e toe ra e tupu ai te hatuaraʻa mātāmua nō te māʻitiraʻa iriti ture, e nō te poto hoʻi te taime tītauhia i te mau tiʻa i horo ra, e haere fārerei i te huiraʻatira nō te haʻamāramarama ia rātou i te mau ʻōpuaraʻa, e teie te tumu parau tā tātou e tuatāpapa mai tā tātou manihini, ʻoia hoʻi, ia Jules Hauata nō te pupu Heura Les Verts. Hou tātou ʻa hiʻo mai i te parau nō te oraraʻa poritita, hiʻo mai na tātou nā mua roa te parau nō teie pū ʻo tei ʻāvarihia i teie poʻipoʻi nei, nō te tuatāpapa i te parau nō te itoma, tei Peʻahi Honoa ʻoia i te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro i te haʻamauraʻahia. I ʻō nei te mau ʻaivānaʻa e rave ai te mau tuatāpaparaʻa i te mau māʻimiraʻa nō te faʻanahoraʻa i te tahi itoma, tumu parau teie e haʻapaʻohia mai e Tauhiti Tauniua Musana. E piti ʻohipa tā te mau mātini e hāmani, te uira e te toʻetoʻe. Te ʻōpuaraʻa a te pū māʻimiraʻa ANR e te mau pū māʻimiraʻa nō Farāni, haʻamaitaʻi tā tātou faʻaʻohiparaʻa i te ito mahana. Te fare ito mātāmua teie, i ʻō nei atoʻa te ʻōfaʻi putu uira, faʻaterehia e te māhu hydrogène i te haʻamauraʻahia. L'électrolyseur. E hōroʻa te mātini i piʻihia électrolyseur i te māhu hydrogène. Hōroʻa atoʻa rā ʻōna i te veʻaveʻa. E hōroʻa atoʻa te ʻōfaʻi putu uira i te uira e te veʻaveʻa. ʻIa ʻore teie veʻaveʻa ʻia māuʻa, e faʻaʻohipa-faʻahou-hia ʻōna nō te hāmani i te toʻetoʻe. Taʻa ʻē noa atu te ʻohipa māʻimiraʻa i niʻa i te mau rāveʻa nō te hāmani e haʻaputu te ito uira e te toʻetoʻe. E ono paʻepaʻe haruharuraʻa uira tei haʻamau-atoʻa-hia i niʻa aʻe, ei hiʻopoʻaraʻa nā te mau ʻaivānaʻa e te mau piahi. Te ʻōpuaraʻa, ʻia haʻamauhia te mau fare ito i roto i te mau motu, ʻia roaʻa i te hāmani i te māhu hydrogène nō te faʻatere i te mau poti, ʻaore rā te mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa. ʻIa riro atoʻa rā teie mau piha ei vāhi haʻaputuraʻa uira, e ei rāveʻa nō te hāmani i te toʻetoʻe e nō te faʻatoʻetoʻe i te māʻa. Conservation des aliments. Teie paha te hōʻē o te mau rāveʻa e nehenehe e faʻaʻohipahia ananahi nō te hāmani e haʻaputu i tā tātou mau ito nātura. Faʻaʻite mai na tātou i teie nei te parau nō teie ʻōpuaraʻa tute māʻitihia e tō te tāvini huiraʻatira, e riro te reira i te faʻaʻorehia e te tiripuna teitei a te hau i te fenua Farāni, i muri aʻe iho ā ia i te hororaʻa i tuʻuhia e te tāpura huiraʻatira Here Pōrīnetia e te aupupu o te mau fatu taiete te MEDEF, e ruru te tiripuna teitei a te hau i te fenua Farāni, ā mahana toru i muri nei, taiʻo noa piti hepetoma i muri nei te faʻaotiraʻa e topa mai ai, e mai te peu e faʻaʻorehia teie nei ʻōpuaraʻa tute tītauhia e te hau fenua e faʻahoʻi 500 mirioni tuata farāni. Terā hoʻi mai te taime tē iriti ra tātou i tā tātou ʻapi nō teie māʻitiraʻa iriti ture. Haere tātou nā mua roa i roto i te tuhaʻa piti nō te faʻahiti mai te parau Steve Chayou, tiʻa teie nō te tāvini huiraʻatira, e horo faʻahou ra nō teie māʻitiraʻa iriti ture. Tē pāpū, i muri mai te haʻaparariraʻahia te ʻāpoʻoraʻa iriti ture i te fenua Farāni, ʻua hitihiti na te parau eʻita nā tēpute e toru nō te tāvini e horo faʻahou i mua ra i te mau nūmera o tei noaʻa ia rātou i te matahiti 2022 ra, e te tiʻaturi o te nūnaʻa i faʻaoti faʻahou ai e faʻatae roa i teie ʻohipa i te hopeʻa, tumu parau teie e haʻapaʻohia mai e Naya Bennett. 10 matahiti i te pārahiraʻa i te fenua Vaihī, ʻua riro na ei ʻorometua haʻapiʻi reo Tahiti i te fare haʻapiʻiraʻa teitei i reira. I te 33raʻa o tōna matahiti, ʻua faʻaoti ʻo Steve Chayou e hoʻi mai i te fenua, i roto i te ʻaroraʻa poritita, e mā te ʻore e haʻamoʻe i tōna iho tumu. ʻO Steve Chayou, ʻo te tahi ā taureʻareʻa tāʻu e tiʻaturi nei ē ʻo tei haʻanoa na i niʻa i te parau o tō tāua hīroʻa tumu. Nō reira, taʻa ʻē noa atu te poritita, ʻua haʻamata aʻena vau i terā ʻohipa i roto i tōʻu tōroʻa ʻorometua, i muri mai i niʻa i tōʻu tiʻaraʻa mero nō te tōmite heiva, e i roto i terā mau tiʻaraʻa tāʻu i amo. Te parau hoʻi ia nō te pārururaʻa ia i tō tāua hīroʻa, nō te mea ʻaore hīroʻa, ʻaore nūnaʻa faʻahou, e ʻaore nūnaʻa, ʻaore ia tāua. Matahiti 2022 te upoʻotiʻaraʻa i te māʻitiraʻa ʻiriti ture, e ʻo Moetai Brotherson tae noa atu ia Temataʻi Le Gayic, nā roto rā i te haʻaparariraʻa i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, ʻua ʻere ia i te tiʻaraʻa. Mai te mea ʻua roaʻa iāna i te haʻafaufaʻa i te mau reo tumu, ʻaita i taimehia nō te faʻatae i te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻōpuaraʻa i te hopeʻa. Tē vai ra hōʻē ʻāfata e fānaʻohia ra i te taʻatoʻaraʻa o te mau fenua ʻaihuʻa rāʻau, i niʻa i te parau o te faʻaʻeifaitoraʻa te moni o te uira. Nā te hau farāni i tuʻu te moni i roto i terā ʻāfata, ʻia nehenehe te faito te moni o te uira i roto i te mau fenua atoʻa nō te hau repupirita ʻia ʻeifaitohia. Tātou tei rāpae tātou i terā faʻanahoraʻa, nō te mea tei roto tātou i te autonomie. Tā mātou hinaʻaro ra, hinaʻaro mātou e hoʻi i te fenua farāni, nō te haere tuatāpapa i taua parau ra, ʻia nehenehe tātou, ʻeiaha e fānaʻo terā ʻāfata, ʻia tuʻu mai rā te hau farāni i terā tino moni i roto i terā ʻāfata, i roto i tā tātou ʻāfata nō te mau ito ʻāpī. ʻIa vai ʻōtahi nā ʻiriti ture toʻotoru, te parau faufaʻa atoʻa ia tā Steve Chayou i tāpeʻa mai, ʻōhie nō te tereraʻa ʻohipa, e ʻia faʻaroʻohia mai tō rātou reo i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture i farāni. Terā rā, tē fāriʻi ra tātou i te taime tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Jules Hauata, e tiʻa teie nō te pupu Heura Les Verts e horo ra i roto i te tuhaʻa toru, ʻoia hoʻi mai Punaʻauia, Faʻaʻā e te pae Raromataʻi mā. Jules, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa i teie pō. E, ʻia ora na Juliano, e māuruuru i te fārereiraʻa mai. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou veʻa, Jules, tāʻu uiraʻa mātāmua, teie te pitiraʻa te taime ʻoe ʻa horo ai i roto i te māʻitiraʻa ʻiriti ture, i roto i te tuhaʻa toru, i te matahiti 2022 ra, 2,600 te taiʻo i noaʻa ia ʻoutou, tē tiʻaturi ra ʻoe i roto i teie hororaʻa, e nuʻu atu ā teie taiʻo. E, e tiʻaturi ʻoe e nuʻu, nō te mea ʻua nuʻu ānei, nō te mea i te haʻamataraʻa mai, ʻaita i taeʻahia e 2,600 i te faʻanahoraʻa mātāmua. E tiʻaturi rā vau, nō te mea i roto i te mau piʻiraʻa tē haʻamāramarama ra mātou e nehenehe ā tātou e haere i mua. E tītauhia hoʻi e haere i mua atoʻa, nō te mea tē piʻi mai ra teie faʻanahoraʻa o te hahuraʻa a te paraneta ia tātou, ʻia feruri maitaʻi, tē hōroʻa mai atoʻa ra, tē hōroʻa atoʻa mai ra ʻōna i te rāveʻa nō tātou nō ananahi, nō te tātararaʻa i te fifi. Te mau fifi rahi e tae mai. Jules, nehenehe e parauhia teie mau tumu parau mea faufaʻa, te parau nō te ito mā, te parau nō te ito ʻāpī, te ito mure ʻore, tae noa atu hoʻi te hahuraʻa o te paraneta i teie mahana, terā rā, ʻia hiʻo-anaʻe-hia te taʻata, ʻaita te taʻata e ʻapo mai ra i teie mau faʻanahoraʻa, nāhea i te haʻafāriu te taʻata i niʻa i teie mau tumu parau tā ʻoutou e vauvau ra? I teie mahana tē vai ra te rāveʻa nō te faʻafāriu rātou, mai te tā ʻoe e parau ra, teie faʻanahoraʻa, te ʻōmuaraʻa tāua i teie veʻa, tē nā ʻō ra ʻoe, tē haere mai ra te mau ʻaivānaʻa e faʻanaho i te parau nō teie ito mau ʻore, ʻoia hoʻi nā niʻa i te mau rāveʻa o te ito mahana. Terā te hōʻē rāveʻa, tē hinaʻaro atoʻa ra ʻoe ʻia haʻapāpūhia, ʻua mau atoʻa ia tātou i te faʻanahoraʻa, ʻoia teie SWAC parauhia, nō te faʻatoʻetoʻeraʻa ia i te mau piha, ʻoia hoʻi te hōhoʻa e hiʻo, tā tātou e nehenehe e hiʻo, ʻoia te fare maʻi o Taʻaone, tē vai ra te mau fare hōtēra i Porapora nei, ʻaore rā i Barrandov. Nā te reira e faʻaʻite mai ra ia tātou, e ʻua ʻite pāpū tātou i teie nei, ʻua roaʻa te hōʻē faito maitaʻi nō te haʻatuparaʻa i te moni e haʻamāuʻahia ra i teie mahana. E au ra iāʻu e piri tātou i te 600 mirioni. Te hōʻē hiʻoraʻa terā. Ananahi tē vai ra teie ʻōpuaraʻa tā mātou i parau noa na, teie faʻanahoraʻa o te ETM, énergie thermique des mers. Hōʻē atoʻa hoʻi teie ito mahana, mea maitaʻi atu rā, nō te mea, tei roto ʻōna i te miti, ʻaita tātou e tītau i haere hoʻo mai, tō ʻōna te hōʻē mono pāpū nō te parau o te mōrī ʻārahu, nō te faʻaʻoreraʻa i te parau o teie ito e faʻaʻohipahia ra e tātou, e teie ito e haʻaviʻiviʻi ra i te paraneta. Te fā a Heʻura nā roto i teie faʻanahoraʻa tei parauhia i roto i te reo popaʻā e transition, nō te ʻāfaʻiraʻa ia tātou i te hopeʻa o te hōʻē puʻe tau, ʻia faʻaʻore tātou i te faʻaʻohipa i te mōrī ʻārahu. Nō te aha? Nō te mea tē ʻore atu ra te mōrī ʻārahu, e ananahi, e maraʻa te moni o te mōrī ʻārahu, haere roa i te hōʻē faito, ʻaita tātou e nehenehe e faʻahou e faʻaū. Nō reira, i roto i teie faʻanahoraʻa, e topa te moni o te hoʻo o te uira i raro, e maraʻa mai te moni hoʻo a te taʻata nō te haere atu, hoʻo i te māʻa nei, nā roto i te toparaʻa tāna haʻamāuʻaraʻa i niʻa i teie ito. Nō te mea ʻia hiʻo maitaʻi tātou, teie ito, haʻaʻohipahia ra i teie mahana, e faʻaʻohipahia te mōrī ʻārahu, tē māeʻa noa ra tōna moni i niʻa. I roto i te faʻanahoraʻa o te ETM, i te reira taime ra, ʻua faʻaʻore tātou i te taiʻo, tōna taiʻo terā o te mōrī ʻārahu, ʻaita tātou e hoʻo faʻahou mai. Te auraʻa e patu noa tātou i te mau faʻanahoraʻa e haere mai nā te hiti, nō te hōroʻa mai te uira. Vāhi fānaʻo ra, e tupu te mau ʻohipa ʻāpī, mai tā mātou i parau noa ra, e haere atoʻa hoʻi tātou i niʻa i te faʻanahoraʻa o te tuʻuraʻa i tā tātou mau tamariʻi, roto i te mau faʻanahoraʻa o te haʻapiʻiraʻa ʻāpī, te mau tōroʻa ʻāpī e tupu mai, nā roto i teie faʻanahoraʻa, e teie mahana tātou e haʻamata ai, e te tuʻu ia rātou, e te hōroʻa i te hōʻē hiʻoraʻa, e faʻaarataʻi ia rātou i roto i terā faʻanahoraʻa. Te auraʻa e Jules, mai te peu noa atu paʻi, e tae ʻoutou i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, te auraʻa teie mau tumu parau tā ʻoe e vauvau ra, nehenehe te reira e faʻaʻohipa atoʻa i roto i te mau motu? Nehenehe ʻōna e pāpaʻi-roa-hia i roto, e Tē vai ra te faʻanahoraʻa i terā taime ra, ʻia hōroʻa tātou i te hiʻoraʻa, e riro ia tātou ei hiʻoraʻa maitaʻi atoʻa, ʻia riro ei hiʻoraʻa i te ao tāʻatoʻa nei, i roto i teie mau faʻanahoraʻa pāpū tā tātou e tuʻu ra, e faʻaʻohipa atu ai nā roto i tō tātou mau motu. E faʻaʻohipa tātou i te mau ito mau ʻore, i roto i te motu, e te hōʻē faʻanahoraʻa e tano i te reira motu. Tē vai ra te faʻanahoraʻa e tano i terā, e terā motu. I ʻō nei rā, haʻamata tātou i niʻa i te faʻanahoraʻa o tei parauhia énergie thermique des mers. I te 29 nō teie ʻāvaʻe tupu e te hatuaraʻa mātāmua, e aha tā ʻoe e poroʻi ra i terā mau taʻata e hiʻo mai ra, rātou iho ā rā i roto i te tuhaʻa toru? E, i roto i te tuhaʻa toru, teie nō te poroʻi, poroʻi rahi, ʻua ʻamu mai tātou i te fēʻī, ʻua ʻamu mai tātou i terā mau faʻanahoraʻa, ā vera mā, 30 matahiti teie nei, ʻatire. I teie faʻanahoraʻa i te pae ʻau o te mau feiā e māʻiti ra i te pupu moana. ʻAita e tano faʻahou atoʻa ra tā rātou mau faʻatanotanoraʻa, mau taʻiraʻa pehe. Tē vai noa ra e ʻūrei rōpū e arataʻi tātou, e haere tātou, taʻata i tāna tautai. E haʻamanaʻo rā nō ananahi, nō te uʻi o ananahi, nō tā tātou mau tamariʻi tātou e tiʻa mai ai. Te reira te poroʻi rahi. Māʻiti mai ia Heʻeura. Te auraʻa tītau i te huiraʻatira, haere mai, māʻiti i terā mahana. Nā te nūnaʻa e faʻaoti i te reira mahana, te mau mea atoʻa, te parau o te mau faʻanahoraʻa atoʻa, e tiʻa i faʻahoʻi i roto i te nūnaʻa. Nā te nūnaʻa e faʻaoti mai. Māuruuru maitaʻi Jules, tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou. E ʻaita atu tā mātou e poroʻi ra ia ʻoutou, faʻaitoitoraʻa ia i roto i teie nei māʻitiraʻa e fātata mai ra i mua ia tātou. Māuruuru ia Julian. Pārahi noa tātou i roto i te tuhaʻa toru, nō te faʻahiti mai i te parau o Mereana Red Arbelo, nō te tāvini huiraʻatira, tei huahine ʻoia nō te fārerei i te huiraʻatira, fārerei e te reira nō te haʻamāramarama atoʻa ia rātou i te mau tāpura ʻohipa i ravehia mai e ana ʻa tahi matahiti i teie nei, taime atoʻa rā nō te tātara, te faufaʻa mau te parau nō teie tiʻaraʻa tēpute, fārerei-roa-hia atu ʻoia e Roni Mufata. ʻUa ʻōmua mai ʻo Mereana Red Arbelo i te tere huahine nā roto i te mau aroā o te ʻoire nō Fare. Rāveʻa nō te fārerei i te huiraʻatira, e nō te ʻapo atoʻa rā i tō rātou mau tiaʻi i roto i te māʻitiraʻa. Le plus important, comme tu dis, c'est d'aller à leur rencontre. Te ʻohipa faufaʻa roa aʻe, ʻoia hoʻi te fārereiraʻa ia rātou, faʻaroʻo i tō rātou fifi. ʻAita tō mātou tiʻaraʻa tēpute e ʻōpani nei ia mātou ʻia tiʻa tino atu i mua i te tāvana, te mau piha ʻohipa a te hau, nō te tuatāpapa i tō rātou mau fifi. Te reira atoʻa tā mātou ʻohipa. Mea ʻoaʻoa nō te mea e hinaʻaro atoʻa tātou e ʻite, e mea nāhea te faʻanahoraʻa i roto i te faʻanahoraʻa o terā fenua Farāni. Ha? Nō te mea te fenua Farāni, mea tiʻa paʻi. Nō tātou, mea huʻa roa tātou. Roa atoʻa te tahi, hinaʻaro te tahi haʻamāramarama, roto te faʻanahoraʻa o te tereraʻa o te ʻohipa. Rāveʻa atoʻa nō te pōtiʻi nō Raromataʻi, nō te faʻaʻite i te huiraʻatira i te rauraʻa o te tāpura ʻohipa e amohia mai ana mai te matahiti 2022 ra, mai te parau o te paura ʻātōmī i Pōrīnetia. E tumu parau faufaʻa roa teie tāʻu i tuatāpapa mai. Le nucléaire vient s'imposer à nous. Je ne cherche ʻIa fārerei vau te taʻata. E pōporo mai hoʻi rātou i te parau o te CEP. E mea tano iho ā ʻia pāhonohia i tā rātou mau uiraʻa. Qu'il faut absolument traiter. ʻUa riro atoʻa teie tere ei rāveʻa nō te faʻananea atu ā tōna tāʻamuraʻa i te huiraʻatira nō Mataʻireia, nō te haʻapaʻari atoʻa i te papa o tōna tiʻaraʻa i roto i te tuhaʻa. Je pense que j'ai un réel avantage en étant la députée sortante. Mea ʻōhie aʻe paha nōʻu i te mea ʻua pārahi mai vau i niʻa i te tiʻaraʻa tēpute. Tītauhia iāʻu ʻia hōroʻa i tāʻu pūʻohuraʻa o tāʻu matahiti ʻohiparaʻa, mai te mahana a pārahi ai vau i niʻa i teie tiʻaraʻa. E tae mai i te hopeʻa, ʻaita vau i faʻaea i te rave i te ʻohipa nō te nūnaʻa māʻohi. E mai te taʻatoʻaraʻa o te mau tiʻa nō te ara moana i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture, ʻua ʻimi noa na vau i te maitaʻi nō tōʻu nūnaʻa. C'est de penser à l'outre-mer. ʻUa ʻōpani mai ʻoia i te tere huahine, nā roto i te tahi rururaʻa ʻāmui, hau ʻa tere roa atu ai i Raʻiātea, tōna fenua ʻāiʻa. Terā, faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te mea, nō teie māʻitiraʻa faʻaʻāpīraʻa i te mau mero iriti ture i teie pō, ʻua faʻanaho mai ʻo Tahiti Nui Télévision i te hōʻē mātuturaʻa manaʻo, rautihia mai te reira e Tiarinui Pauʻiri Philippon, e ʻo Mata Ihora, e tā tātou ia e fāriʻi ra. Mata, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa i teie pō, nō teie mātuturaʻa manaʻo mātāmua roa, vai mā te mau manihini tā ʻōrua i tītau, e mea nāhea tōna faʻanahoraʻa i teie pō? ʻIa ora na Juliano, ʻia ora na atoʻa ra te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira e mātaʻitaʻi mai ra i tā tātou nei veʻa nō teie hehē nei i teie pō e haʻamata ai tā tātou mātuturaʻa manaʻo i niʻa i tā tātou nei ʻāfata teata Tino TV, i roto hoʻi i nā veʻa e piti ʻia hope atu te veʻa reo Tahiti haere mai te reo Farāni, muri noa mai haʻamata atu ai, e ʻōmuahia mai ra tā tātou mātuturaʻa manaʻo nā roto ia i te reo Farāni, e muri mai te reo Farāni, haere mai ai tā tātou tuhaʻa te reo Tahiti, taiʻo nō tāua, maʻiri ai te hora 8 i teie pō haʻamata atu ai. E i te mea, Juliano, i roto roto i teie nei faʻaʻāpīraʻa nā tātou faʻaʻāpīhia e toru ʻiriti ture tātuhaʻahia o Pōrīnetia Farāni, e toru atoʻa ia tuhaʻa. Teie pō, mātuturaʻa mātāmua nō te tuhaʻa mātāmua. ʻO vai mā te mau ʻoire e ō mai i roto i teie nei tuhaʻa mātāmua, haere mai tāua e Papeʻete, Papeʻete faʻaheʻe mai tāua i Pīraʻe, Pīraʻe haere tāua i ʻArue, ʻArue haere roa tāua i Moʻorea Maiʻao, Moʻorea Maiʻao, Tuamotu, Tuamotu Maʻareva, hope atu ai i te henua ʻEnana mā, ʻaore rā fenua Matuita mā, teie te tuhaʻa hōʻē e ō i roto i teie nei mātuturaʻa manaʻo nā tātou. E nō teie hororaʻa i te 29 nō teie ʻāvaʻe tiunu, e maha rahiraʻa mau tino e horo i roto i teie nei tuhaʻa mātāmua. ʻA tahi roa, mai roto mai tō te tāvini huiraʻatira, teie hoʻi ia ʻiriti ture nō tātou, tē arataʻi mai na mai te matahiti 2022 ra, ʻoia hoʻi ʻo Temataʻi Le Gayic, e ō atoʻa mai te tahi atoʻa i roto i teie nei hororaʻa tei tiʻa ia ʻo Heiʻura Les Verts, ʻoia hoʻi ia Jacky Brillant. Mātau maitaʻihia i roto i tō tātou nei oraraʻa, e te oraraʻa poritita atoʻa, tē vai atoʻa ra teie nei tiʻa o teie nei pupu ʻāmui, tōna tiʻa i roto i te tuhaʻa mātāmua ʻoia hoʻi ʻo Moerani Frébault, e tiʻahia mai ra i teie pō i roto i teie nei mātuturaʻa manaʻo nā tātou, e ʻo Rava Guénin, e te tiʻa hopeʻa e horo atoʻa i roto i teie nei faʻanahoraʻa, mai roto mai i teie nei pupu Rassemblement National Tenati i tō tātou nei fenua, tiʻahia mai e tō tātou nei pāpaʻi veʻa James O, tiʻa, mātau maitaʻihia i roto i te oraraʻa poritita o tō tātou nei fenua, terā te faʻanahoraʻa nō te tuhaʻa mātāmua i teie pō. Māuruuru maitaʻi Mata Ihoraʻi nō teie mau haʻapāpūraʻa. Nō reira, hora 8 i teie pō, haʻamata teie nei mātuturaʻa manaʻo nā roto i te reo o Tahiti. Terā, nā teie atoʻa parau e ʻōpani roa i tā tātou ʻāpī nō teie māʻitiraʻa ʻiriti ture. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa i te pae nō te tūʻaro hau i te 60 rahiraʻa taureʻareʻa huma o tei fānaʻo i te tahi mau haʻapiʻipiʻiraʻa nō teie ia tūʻaro ʻoia hoʻi parauhia te teʻa, faʻatupuhia teie tāpura ʻohipa e te ʻāmuitahiraʻa, taime atoʻa teie nō te haʻafaufaʻa i teie tūʻaro i piʻa iho i teie mau taureʻareʻa huma nō te fenua nei. Terā hoʻi hope roa tā tātou veʻa nō te pō mahanahana i roto noa maʻa te miti a tēnā Milcam nō tā tātou veʻa reo farāni ananahi, e te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma nā Mata Ihoraʻi e paina mai i teie nei pahi, pō monirē tātou e fārerei faʻahou mai te peu noa atu te tāmāʻaraʻa ʻoutou i terā hora, tāmāʻa maitaʻi. Haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te purōmu i te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.